G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ-oˬ leh, a meh a k'o, Liꞈ hpu teˇ tawn g'aˇ heˆ leh, Liꞈ hpu teˇ tawn g'aˇ sheˍ g'awˬ, awˬ kaoˬ piˇ le kaꞈ naˉ nyi suhˍ ma. Kaꞈ naˉ leh teˇ saˉ nyiˇ ma, teˇ saˉ nyiˇ ma lawˬ. Teˇ saˉ nyiˇ ma leh, kaꞈ naˉ nyi suhˍ ma, kaꞈ naˉ nyi teˇ saˉ nyiˇ ma k'o, OK, le naˉ naˍ baˬ suhˍ ma awˬ hk'aw lo leh, Genesis chapter 7, verse 22. 7:22 awˬ hk'aw lo, teˇ saˉ nyiˇ ma awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ ve na laˬ maˇ tuˬ leh, miˬguiˬ htaˇ lo shaˍ hkaˍ g'awˬ awˬ shiˍ awˬ ceˬ leh leh hu a suh peˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi jaˇ-oˬ. Miˬguiˬ htaˇ lo shaˍ hkaˍ g'awˬ awˬ shiˍ teˇ ceuˬ le le suh suh laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. K'oˆ sheˍ. OK, yaˇ nyi suhˍ kaˇ laˇ ve k'oˆ sheˍ-oˬ. 22 awˬ hk'aw lo leh, everything on dry land that had the breath of life is nostril died. Shaˍ hkaˍ g'awˬ sheˍ, suh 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 sheˍ awˬ lawn, suh suh sheˍ awˬ leh, yaˇ nyi awˬ lawn maˇ chi ve dawˇ gaˇ sheˍ. Awˬ kaoˬ piˇ liꞈ suhˍ ma te leh teˇ saˉ nyiˇ ma awˬ hk'aw lo leh, na yuˬ ve sheˍ awˬ lawn haꞈ nyi dawˇ gaˇ ve, na yuˬ ve sheˍ awˬ lawn, obedience k'oˆ ve, na yuˬ ve sheˍ awˬ lawn haꞈ nyi dawˇ gaˇ ve, na yuˬ ve sheˍ awˬ lawn leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi shiˍ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ shiˍ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ shu teˇ g'aˇ nawˬ a k'oˆ a sheˍ. Nawˬ shu k'oˆ a sheˍ, nawˬ maˇ shiˍ sheˍ awˬ ceuˬ shu k'oˆ a sheˍ, nawˬ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˇ a nyi shiˍ sheˍ. Suh kiˬ suh cawˇ liˇ maˇ suh sheˍ mehˍ. Na kiˬ na cawˇ liˇ maˇ na sheˍ. Suh kiˬ suh cawˇ liˇ maˇ suh sheˍ mehˍ. A htoꞈ te le, yawˇ na yuˬ ve sheˍ cawˬ yaˇ pa taw. Hk'e ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ experience nawˬ maˇ cawˬ, nawˬ maˇ shiˍ sheˍ awˬ ceuˬ yawˇ shiˍ ve yawˇ k'oˆ a sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi na yuˬ teˇ maˇ lehˬ a yiˇ sheˍ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Nawˬ yaꞈ na yuˬ ve cawˇ ve, suh kiˬ suh cawˇ sheˍ, luˬ kiˬ luˬ cawˇ sheˍ, suh vehˬ kiˬ suh vehˬ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ, na kiˬ na cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ nawˬ maˇ g'a nawˬ ponˬ g'a sheˍ yaˇ. Awˬ lawn ve nawˬ obedience cawˬ ve pa taw, nawˬ na yuˬ ve chi pa taw leh hk'e g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw leh, yaˇ nyi na yuˬ ve sheˍ awˬ lawn teˇ maˇ haꞈ nyi tehꞈ leh a nyi dawˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Na yuˬ ve sheˍ k'oˆ, na yuˬ ve sheˍ leh k'oˆ ve chi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ law na teˇ maˇ awˬ kawˬ dawˇ g'a leh, kaˇ law teˇ maˇ cawˬ sheˍ profile leh, paˍ kawˆ nehˆ nuˇ, paˍ kawˆ nehˆ paw htaꞈ g'uiˇ mehˍ. Profile leh paˍ kawˆ nehˆ, profile awˬ yiˇ g'awˬ profile k'oˆ ve ceˇ. Yaˇ-oˬ, maˇ lo lawˇ kaˉ lo k'ai ve shaˉ tiˉ taˍ mehˍ. Paˍ kawˆ nehˆ teˇ hpaˍ ve a nyi profile caˇ gaˇ jaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ sheˍ. Awˬ yiˇ yawˇ a shaˉ tiˉ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Na yuˬ ve te leh lehˬ, hk'e te profile liˇ maˇ lo lawˇ kaˉ lo k'ai sheˍ. Lawˇ kaˉ lo k'ai leh, po taˉ po yaˇ, po taˉ po yaˇ te sheˍ lehˬ, paˍ kawˆ nehˆ liˇ maˇ lo chehˇ sheˍ. Paˍ kawˆ nehˆ liˇ tawˇ leh suhˉ taˇ htaˇ lo miˬ chehˇ sheˍ ve cawˬ miˬ leh paˍ kawˆ nehˆ htaꞈ lo, po taˉ po yaˇ, po taˉ po yaˇ liˇ yawˇ a te chaw leh maˇ te viˉ law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ yeˬ hpaˍ yaˇ te sheˍ law. Ngaˬ yeˬ k'oˆ yeˬ profile, paˍ kawˆ nehˆ profile caˇ gaˇ jaˇ-oˬ sheˍ maˇ heˆ law. Po taˉ po yaˇ te teˇ chaw maˇ te law leh, yawˇ awˬ hkawˇ maˇ na, awˬ yiˇ hkawˇ maˇ na leh, teˇ pawˆ lehˬ a ceh nehˇ chaw awˬ hk'aw lo, a ceh nehˇ nehˇ awˬ hk'aw lo, paˍ kawˆ nehˆ peˍ yiˇ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ paˍ kawˆ nehˆ pawˆ yuˬ leh, peˍ hawˉ nehˆ ve profile nehˆ ve caˇ ve ceˇ lehˬ, awˬ yiˇ hkawˇ maˇ na yehˇ pa taw leh, awˬ yiˇ shaˉ tiˉ piˇ sheˍ maˇ na yehˇ pa taw leh, profile yawˇ ve a shaˉ g'a suhˉ ve sheˍ yaˇ. Awˬ yiˇ k'oˆ yaˇ hk'e neˇ na ve, paˍ kawˆ nehˆ sheˍ profile caˇ gaˇ jaˇ-oˬ mehˍ, nawˬ awˬ paˇ taˇ yiˇ mehˍ leh k'oˆ ve maˇ na yawˇ, awˬ paˇ cawˬ po cawˬ po paˍ kawˆ nehˆ yawˇ teˇ chaw maˇ te miˬ leh ngaw heˆ awˬ paˇ la ve sheˍ te lehˬ, awˬ paˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ yawˇ pawˆ g'a hk'e cawˬ yiˇ teˇ yanˇ htaˇ pawˆ yuˬ leh profile nehˆ yuˬ caˇ ve sheˍ. Hk'e awˬ na yuˬ ve sheˍ cawˬ ve awˬ bon g'a sheˍ, a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi a nyi nyi chi ve, awˬ lawn nyi chi ve na yuˬ ve leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi awˬ lawn nyi chi ve awˬ Noˉaꞈ ve awˉ lawn hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ leh, the story of Noah. Noˉaꞈ ve awˉ lawn hpehꞈ sheˍ mehˍ. Noˉaꞈ ve awˉ lawn maˇ shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ ca cawˬ naˍ laˇ k'awꞈ shiˉ mawˬ maˬ. Taˇ chiˇ a. Ngaˬ g'uˇ sheˍ hpu yaˇ hpehꞈ laˬ sheˍ lehˬ, ceˇ caoˬ yaˇ liˇ shiˍ leh liˇ leh, bon maˍ paˍ, Sunday school maˍ paˍ, ceˇ caoˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ ve lehˬ, ve Noˉaꞈ ve awˉ lawn chi maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ a. Chi maˇ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ a lehˬ. Hk'e pa taw leh, Noˉaꞈ ve awˉ lawn a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ. Hk'e ve, nawˬ a meh Noˉaꞈ ve henˇ caˉ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ laˇ. Noˉaꞈ ve henˇ caˉ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ laˇ k'awꞈ shiˉ mawˬ sheˍ. Chehˇ chehˇ sheˍ, thank you. Noˉaꞈ ve henˇ caˉ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ hk'e ve, nawˬ a meh Jesse lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ chehˇ laˇ. Chehˇ chehˇ lehˬ. Okay, thank you so much lehˬ. Daꞈ jaˇ lehˬ, Noˉaꞈ ve henˇ caˉ awˬ hk'aw lo leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ, nawˬ shiˍ yaˇ pa taw leh awˬ bon jaˇ k'oˆ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha Noˉaꞈ k'oˆ sheˍ, God told Noah to build an ark k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ Noˉaꞈ k'oˆ sheˍ mehˍ, henˇ caˉ te leh k'oˆ sheˍ. Henˇ caˉ te leh k'oˆ sheˍ. Yawˇ k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha Noˉaꞈ k'oˆ leh henˇ caˉ te leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Noˉaꞈ hk'e te le. Noˉaꞈ yawˇ henˇ caˉ te sheˍ yaˇ-oˬ. Noˉaꞈ awˬ k'o hk'e te sheˍ le. Noˉaꞈ G'uiˬsha yawˇ a tcuh leh henˇ caˉ te k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ la lo mehˍ, henˇ caˉ te htaˇ, ngaˬ nyi chi piˇ kiˇ chi ve leh le va htoꞈ suh viˉ tuˬ mehˍ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ chi ve suh suh viˉ tuˬ mehˍ, htoꞈ suh viˉ tuˬ k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ awˬ k'o hk'e te le. Awˬ, a meh awˬ mvuhˇ hpfuhˇ miˬ hkeh ทะเล lehˬ ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean lehˬ Atlantic Ocean le maˇ cawˬ, 500 mile chehˇ sheˍ. Mvuhˇ yeˬ liˇ maˇ yaˇ mvuhˇ guˇ yaˇ, a htoꞈ te la kanˉ cuˬ la ga tuˬ le, mvuhˇ yeˬ la ga tuˬ le. Yawˇ awˬ keh hk'e te yaˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ, yawˇ hk'e le cawˬ tuˬ maˇ te, G'uiˬsha hk'oˆ te lo ve, G'uiˬsha hkawˇ na sheˍ. But by faith Noah built the ark. Yonˍ chi awˬ hk'aw lo, na yuˬ ve chi awˬ hk'aw lo, Noˉaꞈ yawˇ henˇ caˉ te sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Henˇ caˉ te sheˍ. Henˇ caˉ te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, henˇ caˉ te piˇ leh, te piˇ sheˍ mehˍ. Te piˇ leh henˇ caˉ awˬ hk'aw lo geh, mvuhˇ yeˬ maˇ laˇ sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ G'uiˬsha Noˉaꞈ k'oˆ sheˍ, henˇ caˉ awˬ hk'aw lo geh htaˇ, suhˍ nyi awˬ hk'aw lo geh, a kaˉ maˇ laˇ sheˍ. Suhˍ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ leh awˬ yaˇ paˍ shehˍ g'aˇ leh awˬ hkiˇ maˬ leh yawˇ ve family heˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo henˇ caˉ hk'aw geh htaˇ leh, henˇ caˉ hk'aw lo geh leh miˬ heˆ ceˇ. A kaˉ maˇ laˇ. Suhˍ nyi awˬ hk'aw lo 7 days ve henˇ caˉ awˬ hk'aw lo miˬ heˆ maˬ a kaˉ maˇ laˇ. After 7 days gaˇ leh a kaˉ laˇ sheˍ k'oˆ sheˍ. Suhˍ nyi awˬ hk'aw lo henˇ caˉ awˬ hk'aw lo miˬ chehˇ sheˍ leh, teˇ nyi liˇ maˇ laˇ, nyiˇ nyi liˇ maˇ laˇ, shehˍ nyi, awˇ nyi, ngaˇ nyi, hkawˇ nyi, suhˍ nyi, hkawˇ nyi liˇ maˇ, suhˍ nyi gaˇ leh, bon teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˇ sheˍ k'oˆ sheˍ. Noˉaꞈ a htoꞈ te leh, a kaˉ maˇ laˇ te piˇ leh henˇ caˉ hk'aw lo geh miˬ chehˇ suhˍ nyi awˬ hk'aw lo a htoꞈ te le, Noˉaꞈ yawˇ yonˍ sheˍ mehˍ. He faith by lehˬ, yawˇ yonˍ chehˇ pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ geh htaˇ, miˬ chehˇ sheˍ, law chehˇ sheˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˇ lehˬ, yawˇ ve tuꞈ nuˇ tuꞈ shaˉ awˬ cehˬ awˬ cehˬ yuˬ kehˬ yawˇ leh, awˬ miˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ heˍ g'aˇ ve miˬ chehˇ sheˍ maˇ laˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ, ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, after 7 days gaˇ e teˇ yanˇ htaˇ, after 7 days gaˇ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˇ sheˍ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ la leh teˇ nyi laˇ, nyiˇ nyi laˇ, shehˍ nyi laˇ, awˇ nyi laˇ, 40 nyi 40 ha mvuhˇ yeˬ la sheˍ k'oˆ sheˍ. 40 nyi 40 ha mehˍ. The rainfall is drop te leh 40 nyi 40 ha laˇ heˆ teˇ yanˇ htaˇ, a kaˉ maˇ loꞈ liˇ, nehˬ loꞈ liˇ, teˇ leh awˬ miˇ miˇ awˬ miˇ miˇ te leh tuˬ taˉ leh naˉ lo henˇ caˉ loꞈ gaˇ sheˍ k'oˆ sheˍ, hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ. Chi long story short te sheˍ mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ kaˍ taˍ leh lehˬ, hk'e nyi le shiˍ chehˇ lehˬ, chi pa taw leh henˇ caˉ hk'aw lo suhˍ nyi nyi leh g'aˇ miˬ hpaw laˬ sheˍ henˇ caˉ. Noˉaꞈ ve family geh laˬ lehˬ, miˬ chehˇ leh henˇ caˉ G'uiˬsha liˇ g'aˇ miˬ hpaw laˬ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ mawˬ sheˍ a shu geh oˇ naˍ, yawˇ opportunity piˇ laˬ sheˍ. A miˬ teˇ nyi henˇ caˉ maˇ te le, a miˬ teˇ nyi choˬ keh oˇ hkeh k'oˆ chehˇ le, henˇ caˉ te piˇ pa taw leh Noˉaꞈ ve family geh chehˇ pa taw leh a shu k'awꞈ laˇ sheˍ naˍ G'uiˬsha yawˇ mawˬ sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ suhˍ nyi pon le maˇ laˇ sheˍ. Maˇ laˇ mehˍ, chaw teˇ g'aˇ le maˇ laˇ. Maˇ laˇ yehˬ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ Noˉaꞈ k'oˆ leh, shut the door. G'uiˬsha k'oˆ yehˬ ha g'aˇ miˬ huˉ htaˇ, g'aˇ miˬ huˉ piˇ leh hk'oˆ te le, g'aˇ miˬ huˉ piˇ leh mvuhˇ yeˬ laˇ piˇ mehˍ. Teˇ nyi nyiˇ nyi leh 40 nyi 40 ha laˇ sheˍ k'oˆ sheˍ law. Laˇ e teˇ yanˇ htaˇ maˇ lo miˬ tawˇ loˬ le, teˇ taˇ naˉ lo ve, kehˬ nehˬ le, kehˬ nehˬ le, kehˬ nehˬ le teˇ taˉ leh, naˬ teˇ oˇ henˇ caˉ lo ga htaˇ hk'a gaˬ teˇ taˉ leh henˇ caˉ tuˬ ve k'oˆ sheˍ lehˬ, oˇ teˇ htaˇ ve ngaˬ dawˇ e chaw Noˉaꞈ leh yawˇ ve awˬ hk'aw lo geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ ha lehˬ sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ maˇ lo awˬ hk'aˇ lo chehˇ a ve teˇ hpaˍ hehꞈ, yehˇ liˇ ce laˇ naˍ leh Noˉaꞈ ve henˇ caˉ hk'aw geh te leh lehˬ, suhˆ ceh ca taˉ miˬ taˉ miˬ henˇ caˉ htaˇ lo la leh g'aˇ miˬ hpaw g'aˇ miˬ hpaw a le kuˇ tuˬ chehˇ ca henˇ caˉ htaˇ lo taˉ miˬ chehˇ tuˬ yaˇ. Suhˆ ceh ca lo taˉ miˬ chehˇ tuˬ yaˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ G'uiˬsha g'aˇ miˬ huˉ ve leh teˇ g'aˇ le hpaw maw a yaˇ. G'aˇ miˬ hpaw k'oˆ le Noˉaꞈ k'oˆ ve hpaw maw a G'uiˬsha huˉ ve. G'uiˬsha huˉ laˬ sheˍ chaw yaˇ hpaw maw ve, chaw yaˇ huˉ laˬ sheˍ G'uiˬsha hpaw maw a k'oˆ sheˍ. Hk'e ve henˇ caˉ ve 150 day tu laˬ sheˍ k'oˆ sheˍ. Chaw yaˇ miˇ kiˇ chi htaˇ lehˬ shaˉ hk'a g'aw sheˍ, naˬ hk'oˆ hk'aw shaˉ hk'a g'aw a shaˉ hk'a te yaˇ teˇ g'aˇ le teˇ maw lehˬ, faˆ ngaˇ tuˬ nyi tuˬ shaˉ a htoˇ le teˇ maw a. Oˇ ve henˇ caˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mehˍ mehˍ. Noˉaꞈ leh yawˇ ve family heˍ g'aˇ lehˬ, tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ teˇ ceh teˇ ceh hk'e lehˬ mehˍ awˬ nuˇ lehˬ shaw suh yaˇ chi ve lehˬ. Chi pa taw leh a nyi chaw g'a shiˍ ce G'uiˬsha g'aˇ miˬ huˉ laˬ sheˍ chaw yaˇ hpaw maw, chaw yaˇ hpaw laˬ sheˍ huˉ maˇ g'a. Huˉ ve teˇ yanˇ caˇ chaw yaˇ g'aˇ yaˇ geh leh k'oˆ le geh maˇ g'a hpehꞈ yaˇ mehˍ. G'uiˬsha huˉ laˬ sheˍ kanˉ piˇ ve yaˇ geh maˇ g'a. Yaꞈ nyi awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ, God judgment is coming. God judgment is coming ce. G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ lehˬ, laˇ awˬ shehˍ sheˍ hpehꞈ sheˍ ve mehˍ. A mehˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw Genesis hkawꞈ ma te leh suhˍ ma awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw k'oˆ le, hkawꞈ ma te leh suhˍ ma awˬ hk'aw lo a nyi g'awˇ g'awˇ ve, ngaˬ te hpanˍ laˬ sheˍ chaw yaˇ chi leh leh hpaˍ tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ leh leh hpaˍ ngaˆ leh leh hpaˍ ve haꞈ ngaˬ te luˬ te sheˆ ve tuˬ yaˇ oˬ. Awˉ lawˉ ve chi teˇ hpaˍ haꞈ ngaˬ te hpanˍ laˬ sheˍ awˬ lehˬ, yaꞈ jaˇ ve law leh k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha k'oˆ sheˍ chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a te hpanˍ laˬ sheˍ yawˇ te luˬ te sheˆ tuˬ yaˇ oˬ. Faˆ ngaˇ tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ teˇ hpaˍ yawˇ hk'a te hpanˍ laˬ sheˍ yawˇ shaw te sheˆ tuˬ yaˇ oˬ. Awˉ lawˉ ve ngaˬ te hpanˍ laˬ sheˍ ve lehˬ, yaꞈ jaˇ ve law ce. Daꞈ jaˇ leh maˇ k'oˆ mehˍ, smile maˇ te mehˍ, yawˇ mehˆ yaꞈ sheˍ mehˍ, yawˇ paˇ ha yawˇ dawˇ ha yawˇ hpehꞈ bawˇ ce mehˍ, yaꞈ jaˇ ve law ce. Nawˬ leh ngaˬ ha G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ laˬ sheˍ, yaꞈ jaˇ ve law leh k'oˆ chehˇ nyi a mehˍ. Nawˬ a chiˇ mawˬ sheˍ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ uˉ ngaˬ chi hpaˇ chi ma leh chi awˬ moˍ a teˇ hpaˍ yaꞈ jaˇ ve law leh G'uiˬsha mehˆ yaꞈ chehˇ nyi a taˇ te ve. Chi hpaˇ chi ma chi awˬ moˍ a teˇ hpaˍ laˬ sheˍ, cawˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve leh, G'uiˬsha chiˇ mawˬ sheˍ maˇ heˆ ve, yaꞈ jaˇ ve law leh G'uiˬsha nyi ma taˇ luˬ ve taˇ hawˇ ve, laꞈ kuˇ taˇ zuhˆ ve lehˬ ha lehˬ hpawˇ mehˍ ve k'oˆ ce law. Chi pa taw leh yawˇ te hpanˍ laˬ sheˍ yaꞈ jaˇ ve ce. Awˉ lawˉ nyi sheˍ ve lehˬ, yawˇ k'oˆ a gaˇ sheˍ, These verses demonstrate that God had had enough of man's sin and wickedness. G'uiˬsha yawˇ mawˬ chehˇ sheˍ lehˬ, enough is enough lehˬ, yehˬ mawˬ chehˇ sheˍ venˇbaˆ te leh wickedness maˇ daꞈ maˇ te sheˍ mawˬ jaˇ ve pa taw leh, enough is enough. Lawˇ ve lawˇ ve, yawˇ yeˇ hkanˍ maˇ g'a oˬ. G'uiˬsha yawˇ hk'e dawˇ taˍ ve yaˇ, enough is enough. A nyi venˇbaˆ te sheˍ, a shaꞈ teꞈ sheˍ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh k'aoˍ tuˬ sheˍ, enough is enough mehˍ. Yaꞈ nyi hk'aˇ nawˬ taˇ ca leh taˇ kawˆ te a g'awˇ. A moˍ G'uiˬsha nawˬ awˬ pon dawˇ haˍ leh, G'uiˬsha enough is enough g'a law. Lawˇ ve ve lawˇ ve k'oˆ law mehˍ. Yawˇ te luˬ te sheˍ chaw kehˉ awˬ hk'e k'oˆ ve, yawˇ yeˇ hkanˍ leh hk'e taw taw maˇ taˍ sheˍ, enough is enough. Sin and wickedness k'oˆ sheˍ, venˇbaˆ te leh chaꞈ chiˇ sheˍ maˇ jaˇ ve lawˇ ve, yawˇ te luˬ te sheˍ tuˬ yaˇ oˬ. Enough is enough ce. Yawˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ. God demonstrated that even though God is patient, eventually we read this of man's continual wickedness and rebellion. G'uiˬsha oˬ lehˬ, patient cawˬ sheˍ, yeˇ hkanˍ viˉ cawˬ yaw, hk'e maˇ hk'oˆ yawˇ g'aw laˬ sheˍ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ lehˬ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ shaˉ ceh te venˇbaˆ te yawˇ rebellion ce sheˍ, yawˇ tawˍ taˇ nyi mehˆ, yawˇ against ce sheˍ, yawˇ hkehˍ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, God was going to send the flood as a judgment. Chi pa taw leh, a kaˆ shonˍ peꞈ a leh, a kaˆ teˇ taˇ leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ htaꞈ judgment te sheˍ, ciˍ yanˍ sheˍ awˬ yanˇ gaˬ sheˍ G'uiˬsha yawˇ dawˇ cheˆ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a mehˍ sheˍ yaˇ oˬ. God patience was running out. Yawˇ yeˇ hkanˍ sheˍ maˇ cawˬ vaˬ ce, maˇ cawˬ vaˬ ce, maˇ cawˬ vaˬ. Piˇ ve, enough is enough. Piˇ ve, yawˇ te luˬ te sheˍ tuˬ yaˇ. The flood comes just as God told Noah. G'uiˬsha Noah k'oˆ leh hk'a shuˍ, a kaˆ htuꞈ sheˍ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ a kaˆ htuꞈ ve tuˬ yaˇ leh k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ, yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ hk'a hpehꞈ sheˍ yaˇ, 100% hpehꞈ sheˍ yaˇ. A kaˉ htuˬ ce a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ. Genesis awˬ hk'aw lo g'aw g'awˇ ve a kaˉ htuˬ yawˇ ce a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ. God does what he said le, yawˇ k'oˆ laˬ te leh G'uiˬsha yawˇ te sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha g'awˬ hpaˍ yaˇ maˇ te-oˬ k'oˆ ce. He will judge at the whole earth again. G'uiˬsha hpaˍ yaˇ maˇ te-oˬ mehˍ. A nu ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo mehˍ ve a nu ve generation peꞈ sheˍ te yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ judgment kawˆ te tuˬ. Judgment kawˆ te sheˍ g'awˬ, a kaˉ maˇ htuˬ g'awˬ k'oˆ ce mvuhˇ naˆ shehˍ g'uiˬ dawˇ ce yawˇ ka tiꞈ te laˬ haw. Lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi htaˇ lo a miˍ te leh, to kiˬ leh, shaw shaw shiˉ ve leh k'oˆ ce, awˬ ceuˬ G'uiˬsha yawˇ teˇ maˇ te laˬ haw mehˍ. Judgment. G'uiˬsha hpaˍ yaˇ maˇ te-oˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ hpaˍ yaˇ maˇ te, yawˇ te tuˬ leh k'oˆ ce awˬ ceuˬ ve, yawˇ te tuˬ yaˇ oˬ. G'uiˬsha hpaˍ yaˇ maˇ te sheˍ a nyi shiˍ lo. If God say he mean, he mean lehˬ, yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ kaꞈ yawˇ dawˇ te tuˬ. And the Bible lehˬ, warn us in the New Testament that Jesus is coming again, and the earth will be destroyed one more time ce. Miˬguiˬ chi htaˇ lo Yeˍsuˆ te luˬ te shiˉ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ ce lehˬ, 2 Peˍtruˆ 3 leh 10 awˬ hk'aw k'oˆ ce, But the day of the Lord will come like a thief. On that day the heaven will disappear, loud noises and heavenly body will burn up and be destroyed, and the earth will be everything in it will vanish. Miˬguiˬ chi htaˇ lo a miˍ to kiˬ leh, leh leh va miˬguiˬ mvuhˇ naw leh leh va burn out. Shaw luˬ shaw shehˍ teˇ ceuˬ maˇ mawˬ ce. Sequoia National Park maˇ mawˬ, Twin River maˇ mawˬ, a nu ve yehˬ maˇ mawˬ, church maˇ mawˬ, Hkaˍlu-liˇ LA lehˬ Chinatown k'oˆ ce maˇ cawˬ ce shaw tuˬ ve law ce. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw leh burn out shaw te ve ce. Chi ve G'uiˬsha ka tiꞈ te mehˍ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˬ ve mehˍ, a nu htaˇ Noˉaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a yaˇ teˇ pawˆ kawˆ te leh k'oˆ ve ka tiꞈ nyi chi maˇ hk'e nyi yuˬ ciˇ laˬ g'awˇ lehˬ. Chi pa taw leh a meh ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ g'awˬ, Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a shuˍ a meh Jesse lehˬ, Jesus Christ awˬ hk'aw lo a meh a nyi chehˇ cawˇ sheˍ mehˍ. Oˇ hk'e chehˇ ceh teˇ yanˇ htaˇ a nyi g'a ponˬ sheˍ yaˇ oˬ. Everything it will be vanish k'oˆ ce. Teˇ ceuˬ le le hk'a mawˬ chehˇ ce vanish hpehꞈ ce, vanish k'oˆ ve maˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le maˇ mawˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha hpaˍ laˬ ce daꞈ jaˇ miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'aˬ teˇ ceuˬ te lo daꞈ jaˇ ce teˇ kaˇ leh mehˍ oˬ mehˍ, hk'aˬ teˇ ceuˬ te lo teˇ ceuˬ le maˇ mawˬ ce. Shaw mehˍ ve ce g'a mawˬ ce. Hk'e hpehꞈ tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ ce. Chi ve a nyi co a mehˍ le, yaˇ co hawˬ co, awˬ mvuhˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ nyi co ve naˍ, teˇ nyi mehˆ teˇ nyi hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha yawˇ Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bawˆ laˬ ce teˇ ceuˬ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. A meh a nyi awˬ hk'aw lo ngawˬ lehˬ, a meh a nyi ve society awˬ hk'aw lo, a nyi ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, a nyi ve miˬguiˬ chi htaˇ lo society awˬ hk'aw lo lehˬ, kanˉ liˇ nyi g'a leh te jehˬ teˇ caˆ k'ai leh k'oˆ, k'ai leh k'oˆ lehˬ, business as usual lehˬ, te jehˬ hk'e ne teˇ chehˇ hk'e te ve, G'uiˬsha maˇ ca teˇ pehˍ, G'uiˬsha ca teˇ pehˍ maˇ ca, oˇ hk'e hpehꞈ ve. Hk'e maˇ k'oˆ, ngawˬ miˬguiˬ chi htaˇ lo violence cawˬ sheˍ lehˬ, turmoil cawˬ sheˍ, hk'e a hpehꞈ hpehꞈ sheˍ lehˬ, a nyi ve USA alone mehˆ, the other state leh other places awˬ hk'aw lo awˬ nawˉ le paˇ cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ. A meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ paˇ cawˬ jaˇ. Ngaˬ dawˇ sheˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, ngaˬ dawˇ sheˍ k'oˆ sheˍ, a nyi the church chi ve haꞈ, the church k'oˆ sheˍ bon yaˇ k'oˆ sheˍ mehˍ. Church chi ve G'uiˬsha yawˇ kuˬ hk'aw sheˍ awˬ yanˇ k'o gaˬ naˍ leh, liꞈ ma hk'aw lo dawˇ sheˍ. A meh ve COVID a naˍ le, a nyi bon maˇ lawˬ maˇ miˬguiˬ chi htaˇ hawˉ awˬ hk'aw lo, ciˇ caˬ awˬ liˇ yaˇ liˇ g'awˇ, ciˇ caˬ awˬ liˇ g'awˇ, bon yaˇ liˇ, bon lawˬ sheˍ yaˇ, awˬ miˇ le awˬ miˇ le maˇ shawˍ bon lawˬ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ G'uiˬsha yawˇ respond leh, answer maˇ pehˍ lehˬ maˇ pehˍ sheˍ a meh. Cawˬ chehˇ yaˇ pa taw leh, hkawehˇ naˍ maˇ shiˍ chehˇ ve, hkawehˇ liˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ, COVID a liˇ taˍ diˇ hk'e maˇ ceh lehˬ, bon lawˬ lehˬ, naˉ suhˉ shaˉ hkiˬ shaˉ cawˇ ve hk'e ca bon lawˬ hk'e te a shaˉ te kehˬ laˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ, nawˬ ve awˬ hk'aˇ hkawehˇ le G'uiˬsha, nawˬ maˍ a yeˇ hkawehˇ le, oˇ hk'e leh G'uiˬsha bon lawˬ leh awˬ hk'aˇ lawˬ kaꞈ chehˇ lehˬ, ngaˬ dawˇ sheˍ k'oˆ sheˍ, I believe lehˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo church haꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'aw sheˍ awˬ yanˇ awˬ paˇ neˇ sheˍ leh, yonˍ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, a meh ve COVID-19 mehˆ lehˬ, Delta liˇ k'oˆ sheˍ leh awˬ nawˉ ve a naˍ liˇ la ciˇ la ciˇ miˬguiˬ htaˇ lo gaˬ sheˍ yaˇ pa taw leh, a nyi Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ cawˇ sheˍ mehˍ. Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo a nyi chehˇ tuˬ teˇ maˇ a nyi lonˬ sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ gaˇ yaˇ mehˍ. A nyi ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Noah have been preaching lehˬ, warning and for 120 years ce. Noˉaꞈ g'awˬ lehˬ, kanˉ liˇ te leh ha leh bon hkawˇ liˇ maˍ sheˍ. Henˇ caˇ liˇ te leh ha leh bon hkawˇ liˇ maˍ sheˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ ha leh bon hkawˇ maˍ sheˍ mehˍ. Yawˇ hkawehˇ hkawˇ tawˆ maˍ le, 120 years ce. Heˆ caˇ liˇ te leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ yaˇ a haˉ nuˇ htu yehˬ ce. Hk'e k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ ce, 120 year countdown k'oˆ ce mehˍ. 120 year countdown k'oˆ ce, heˆ caˇ taˍ leh te teˇ nyi taˍ leh 120 year countdown k'oˆ ce, oˇ teˇ yanˇ htaˇ 120 year hk'e maˇ chehˇ ve ce. Awˬ lawn ve chaw yaˇ chehˇ laˬ Yeˍsuˆ teˇ hpaˍ lehˬ, 120 year piˇ ve ve, a kaˉ shaw tuˬ suh tuˬ e. Hk'e ve nyi heˆ teˇ shaˉ, teˇ lawˇ teˇ shaˉ hk'aw leh mehˍ countdown, teˇ nyi le le countdown le yaˇ, teˇ ma piˇ teˇ ma g'aw hk'aˇ le ce 120, 120 gaˇ leh a kaˉ htoꞈ ve ce, sawˉ sawˉ ve ce, 120 year hk'e maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ce. Hk'e ve shu bon mawˬ paˍ k'oˆ ce, Noˉaꞈ yawˇ heˆ caˇ taˍ te teˇ yanˇ htaˇ 850, 550 year, 558 hawˬ heˆ caˇ taˍ te sha tuˬ ce. Hk'e ve 120 a pawˇ ve lehˬ, 120 pawˇ ve 600 year ce. A kaˉ taˍ leh a kaˉ tiˉ taˇ te taˇ Noˉaꞈ yawˇ 600 year g'a ce. Hk'e ve shu hk'a kuiˬ leh te g'awˇ nyi leh shaˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ve 580 year hawˬ Noˉaꞈ a shaꞈ leh 120 year heˆ caˇ te leh 600 hawˬ a kaˉ teˇ taˇ ve 120 year hk'e taw heˆ caˇ taˍ te k'o, Noˉaꞈ yawˇ bon maˍ ce, 120 year awˬ hk'aw lo bon maˍ ce, teˇ g'aˇ liˇ maˇ na li ce. Lehˬ pay attention only his family, eight of them. Lehˬ hiˍ yaˇ hk'aw leh yawˇ bon maˍ ce na ce, awˬ nuˇ maˇ na le. Yawˇ hk'oˆ to bon le, hawˉ meh hk'a lo yi leh a kaˉ pawˍ yehˬ hk'a shuˍ maˇ geh le. Awˬ yawˇ hk'oˆ to shiˍ liˇ awˬ lo yaˇ k'o hk'a lo k'ai leh shiˍ ke leh ngaˬ k'oˆ caˇ yehˬ hk'a shuˍ, awˬ yawˇ hk'oˆ to shiˍ liˇ awˬ lo a chuˇ piˇ hawˉ lo ke leh, ve yi le a chuˇ piˇ, a chuˇ piˇ ve huˉ laˬ leh, iˍ taˉ maˇ yehˬ hk'a shuˍ ce, teˇ g'aˇ liˇ maˇ na le. Na chi awˬ yawˇ ve family a yaˇ hpehꞈ ce mehˍ. Hk'e ve a ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te teˇ hpaˍ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi bon maˍ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la le, maˇ la le, Hkriꞈ bon hkawˇ tawˇ maˍ le, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpawˇ le maˇ dawˇ hpehˇ leh, a nyi nyi ma luˇ leh, bon kanˉ te sheˍ shaˉ hk'a, bon kanˉ te sheˍ maˇ te leh, nyi ma luˇ leh te sheˍ maˇ te cawˇ k'oˆ gaˇ sheˍ. Noˉaꞈ 120 year bon maˍ le, chaw yawˇ ve family na sheˍ awˬ nuˇ maˇ na le sheˍ pa taw, a meh a nyi hkawˇ tawˇ maˍ le, na maˇ na sheˍ a gaˇ ve, nawˬ ve maˍ kiˍ maˍ cawˇ G'uiˬsha ve warning piˇ lehˬ, G'uiˬsha teˇ nyi ve hkeh hpehˇ tawˇ mehˍ, hkeh te mehˍ, yaˇ a viˉ na teˇ hpaˍ leh maˍ kaꞈ tuˬ ceh na maˇ na sheˍ awˬ yawˇ ve kanˍ yaˇ oˬ, G'uiˬsha yawˇ caˉ kaˇ ve law. Hk'e ve maˍ maˇ maˍ sheˍ g'awˬ, nawˬ ve kanˍ heˆ pa taw leh nawˬ cuˇ caˇ leh maˍ k'ai sheˍ. A meh a nyi le cuˇ caˇ leh maˍ k'ai sheˍ sheˍ awˬ ceuˬ g'a shiˍ shiˍ yaˇ oˬ chaw teˇ g'aˇ le lehˬ. Noˉaꞈ g'awˬ lehˬ a viˉ na teˇ hpaˍ oˬ, Noah was favored. G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ lo venˇbaˆ taꞈ kiˍ maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ. Awˬ nuˇ ve ca ve chaw teˇ g'aˇ le maˇ cawˬ, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ leh cawˬ yawˇ ve family. Chi pa taw leh G'uiˬsha Noˉaꞈ liˇ yuˬ leh yawˇ ve kanˍ haꞈ te cawˬ piˇ sheˍ k'oˆ la. He warned the people his day that God's judgment is coming. G'uiˬsha ve ciˍ yanˍ sheˍ laˇ ve teˇ mehˍ. Yawˇ hk'aˬ htaˇ liˇ bon maˍ sheˍ, chaw yaˇ maˇ yaˇ maˇ yuˬ le, a yehˬ maˇ yuˬ ceˇ. Maˇ yuˬ sheˍ awˬ hk'aw yawˇ henˇ caˉ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo chaw laˇ ve yawˇ haꞈ mawˇ hkiˇ te sheˍ, kuˇ kiˇ g'uˇ kiˇ sheˍ lehˬ, a puˇ awˬ nawˬ kehˬ yaˇ ve yoˬ. Hk'oˆ te leh henˇ caˉ te cuˬ kehˬ lo te le, maˇ lo henˇ caˉ maˇ lo te lo maˬ, a kaˉ la leh k'o maˇ la lawˬ g'a tuˬ cuˬ te le. Chaw teˇ hpaˍ yiˍ taˇ ve yawˇ haꞈ yiˍ giˇ sheˍ. A hk'e taˇ k'oˆ lehˬ, ga awˬ ga te la, a hk'e taˇ k'oˆ leh k'oˆ leh yawˇ ka maˍ sheˍ k'oˆ ve bon. A hk'aw lo htoꞈ nyi sheˍ cuˇ mehˍ. Hk'e liˇ chaw yaˇ maˇ yaˇ teˇ hpaˍ a kuˬ heh leh, bon hkawˇ tawˇ maˍ liˇ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ lawˬ. A meh a nyi maˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ maˇ haꞈ yuˬ le k'oˆ gaˇ sheˍ lawˬ. Nyi ma taˇ luˇ lawˬ, taˇ luˇ leh k'oˆ gaˇ sheˍ lawˬ. Noˉaꞈ awˬ lehˬ G'uiˬsha geh yaˇ k'awꞈ tuˉ sheˍ, he walked by with God k'oˆ sheˍ. Yawˇ G'uiˬsha ve awˬ lawn testify te sheˍ, shaˍ hkiˆ hkanˍ sheˍ. Leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve conduct sheˍ lehˬ, yawˇ te liˇ te hk'aˇ awˬ hk'aˇ ve maˍ ve sheˍ. Lehˬ G'uiˬsha hk'aw lo haꞈ maˇ sheˍ awˬ hk'aˇ ve teˇ hpaˍ ve yawˇ conduct sheˍ ve a, chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ maˍ ve sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ lehˬ, yawˇ shaˍ hkiˆ hkanˍ sheˍ teˇ maˬ yawˇ ka tiˉ te laˬ sheˍ hk'a shuˍ lehˬ, yawˇ commitment te laˬ sheˍ G'uiˬsha te laˬ sheˍ hk'a shuˍ, yawˇ haꞈ te nu cuˇ caˇ leh te sheˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ te hk'aw lo mehˍ different society awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ nuˇ chaw ceuˬ liˇ yawˇ k'awꞈ maˍ ve leh, awˬ nuˇ awˬ ti lo liˇ k'ai leh yawˇ maˍ ve sheˍ k'oˆ chaw G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ maˬ k'o chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ na le ceˇ. A meh a nyi Noˉaꞈ hk'a shuˍ haꞈ ceh cuˇ caˇ leh kanˉ te cawˇ sheˍ lawˬ. We warn them by sharing the word of God with them. A meh a nyi a shaꞈ teˇ ceuˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ lehˬ sharing te, pehˬ ve maˍ ve k'oˆ, chaw yaˇ ve na g'a leh a shaꞈ teˇ ceuˬ a nyi ve kanˉ hpehꞈ sheˍ yaˇ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Charity with the word of God leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Nawˬ shiˍ laˬ chehˇ shu kuˇ shu liˇ nawˬ te leh G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ gaˇ ce la. We warn them by telling them that God has provided us a way of escape. G'uiˬsha g'awˬ lehˬ, oˇ ve, G'uiˬsha yonˍ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ, G'uiˬsha nawˬ ha mvuhˇ naw hk'aw ma k'ai tuˬ, that's a way to be escape, escaping from the hell leh, mvuhˇ naw hk'aw ma k'ai tuˬ ponˬ kiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ haw leh k'oˆ leh G'uiˬsha gu laˬ leh k'oˆ leh maˍ ve. Ponˬ kiˬ awˬ hk'aˇ a htoꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ. Jesi a lehˬ, Jesus Christ a, nawˬ ve nyi ma hk'aw duˇ laˬ. Taˍ tawˆ ve hk'aˬ htaˇ liˇ Yeˍsuˆ a yonˍ leh, chehˇ laˬ oˇ ve ve lehˬ, a way of escape lehˬ, ponˬ kiˬ awˬ hk'aˇ, teˇ kiˬ awˬ hk'aˇ, awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yonˍ ce awˬ lehˬ, hk'e ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yonˍ leh a nyi ca leh awˬ g'aˇ piˇ k'ai k'oˆ gaˇ ce la lehˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'oˆ k'oˆ le, God's judgment does not come without warning. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve lehˬ, G'uiˬsha ve suh jehˇ suh taˆ cawˬ cawˬ lehˬ, warning maˇ pehˬ pehˬ te laˬ lehˬ, yawˇ suh taˆ suh jehˇ ce maˇ te te mehˍ. Yawˇ warning a nyi a awˬ k'awꞈ pehˬ law ce. Chaw bon maˍ sheˍ, heˍ maˇ te 19 leh awˬ hk'aw lo nyi ehˉ g'awˬ lehˬ, warning pehˬ laˬ sheˍ. Nyi ehˉ hk'e leh te chehˇ ve, nyi ehˉ g'a suh tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ leh k'oˆ laˬ haw. Hk'e ve G'uiˬsha a nyi a warning pehˬ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi cuˇ caˇ leh ve k'ai cawˇ chaw G'uiˬsha maˍ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, heˍ teˇ kawˆ leh te leh g'awˬ g'aˇ lehˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, heˍ maˇ te 19 leh awˬ hk'aw lo bon maˍ sheˍ le hk'aw k'oˆ laˬ naˍ. Heˍ maˇ 19 leh awˬ hk'aw k'oˆ ce, nyi ehˉ ve G'uiˬsha haꞈ teˇ pawˆ liˇ taˍ ve nyi ma taˇ miˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha haꞈ, G'uiˬsha teˇ hpaˍ haꞈ a k'oˍ taˇ piˇ. Nyi ehˉ uˉ hkeh te ve, nyi ehˉ awˬ lehˬ, awˬ ceh maˬ g'a suh g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ ngaˬ nyi ehˉ haꞈ shaˍ tiꞈ pehˍ a laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha hkawˇ na G'uiˬsha haꞈ a k'oˍ piˇ ce, awˬ kaˍ awˬ nu ve a k'oˍ taˇ piˇ ce, uˉ hkeh te chehˇ ve nyi ehˉ awˬ ceh maˬ g'a suh tuˬ yaˇ ce mehˍ. Shaˍ tiꞈ pehˍ a ce lehˬ, chi G'uiˬsha a nyi warning pehˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi a k'oˆ a chehˇ cawˬ. G'uiˬsha yonˍ, G'uiˬsha a k'oˍ piˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve a k'oˍ piˇ chehˇ ve g'a suh law ce lehˬ, chi ve G'uiˬsha a nyi haꞈ warning pehˍ chehˇ ce hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Warning pehˍ chehˇ ce hpehꞈ ce yaˇ lehˬ, hk'e ve Noˉaꞈ lehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ce G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ce a nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ-oˬ. Cawˬ vaˇ yuˬ hk'aw lo lehˬ, 3 lehˉ awˬ hk'aw lo, a nyi ngawˬ shaˍ 3 lehˉ awˬ hk'aw lo g'awˬ, Yoˇhanˬ 3 lehˉ 16 ma ce a shu liˇ shiˍ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ ce pa taw leh, yawˇ Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ pehˍ ce, yawˇ htaꞈ hk'a yuˬ Yeˍsuˆ lehˬ maˇ luˇ maˇ shiˉ awˬ hk'oˆ ce lehˬ, chaw ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, God judgment can be escaped. G'uiˬsha ciˍ yanˍ shaw lehˬ a nyi ponˬ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ yaˇ-oˬ. Ponˬ tuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ ce. Chaw ve the story lehˬ ve G'uiˬsha ve a kaˉ htuꞈ leh ciˍ yanˍ sheˍ ce ve, G'uiˬsha chaw yaˇ vaˇ yaˇ ciˍ yanˍ hk'e maˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ cawˬ yaˇ yaw piˇ laˬ sheˍ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ na sheˍ pa taw leh, i hehˉ ciˍ yanˍ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ ponˬ g'a suh sheh sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. God gracious provides a means of escape from His judgment. Yawˇ ciˍ yanˍ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ geh tuˬ ponˬ sheˍ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ maˍ piˇ laˬ sheˍ i hehˉ maˇ na. G'uiˬsha piˇ laˬ sheˍ awˬ hk'aˇ ponˬ kiˇ g'awˬ, the ark that will build was a place of safety and security. Henˇ caˇ te laˬ sheˍ lehˬ, safety hpehꞈ yaˇ lehˬ, security hpehꞈ yaˇ. Ponˬ kiˇ awˬ ti henˇ caˇ awˬ hk'aw lo te hk'aˇ leh cawˬ sheˍ mehˍ lehˬ. Chi pa taw, a kaˉ nuˬ kiˇ baˆ nuˬ laˇ e teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon henˇ caˇ te te leh piˇ laˬ sheˍ. Ve hehˉ teˇ hpaˍ hk'e maˇ hkawˇ yuˬ na sheˍ leh ponˬ sheˍ maˇ na sheˍ awˬ ceuˬ suh suh sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, henˇ caˇ nyi chi ve g'awˬ te teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ miˬ liˇ maˇ maw ce mehˍ nehˬ leh hpehꞈ sheˍ. Chaw lehˉ lehˉ g'a geh g'a tuˬ laˇ ve, maˇ g'a chiˇ kuˇ tuˬ lehˬ, straight lehˬ very low, weight dawˬ k'oˆ yaw hk'e very low hpehꞈ. Hk'e maˇ hkawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo window teˇ maˇ g'awˬ awˬ mui gu te a ce. Chaw teˇ g'aˇ le le laˇ ve hkiˬ chiˇ maˇ g'a k'oˆ tuˬ a na haˉ te haˉ te geh g'a tuˬ G'uiˬsha kuˇ leh window nehˬ leh te laˇ sheˍ. Te ve dawˬ mehˍ. Window awˬ mui ma te g'a ce awˬ mui ma ce awˬ ngaˬ lo mawˇ lo kuˬ chiˇ g'awˬ tuˬ Yeˍsuˆ g'awˬ tuˬ G'uiˬsha g'awˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, hk'e ve shehˆ htaiˇ te laˬ sheˍ ve chi ve g'awˬ ve three stories te a shehˆ htaiˇ ve chi ve g'awˬ, a nyi Yeˍsuˆ a yonˍ teˇ yanˇ htaˇ a nyi ponˬ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ yaˇ. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit k'oˆ ve lehˬ, shehˍ g'aˇ G'uiˬsha shehˍ g'aˇ cuˇ yiˍ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ponˬ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. Oˇ ve tcuh kiˇ three story teˇ g'aˇ ce lehˬ, henˇ caˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ miˬ nehˬ chaw teˇ awˬ leh k'ai ve tuˬ a shu meh maˇ k'oˆ, hk'a k'ai k'ai g'a ve tuˬ lehˬ, window hk'a ma teˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'aw chiˇ mvuh tuˬ na lo mawˬ leh, shehˆ htaiˇ teˇ shiˉ awˬ G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ kehˬ chaw k'oˆ mehˍ ve, nyi maˇ ponˬ mehˍ, uˇ ve shehˍ hpaˇ g'aˇ maˇ hpaˍ ve nyi maˇ ponˬ leh k'oˆ leh tcuh kiˇ teˇ g'aˇ ce uˇ ve htaˇ lo mehˍ. Hk'e ve a meh a nyi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a nyi ponˬ kiˬ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ lawˬ. Yeˍsuˆ a nyi maˇ cuˇ ve teˇ kaˬ liˇ ponˬ kiˬ maˇ cawˬ lawˬ. A sawˉ yuˬ leh te laˬ sheˍ g'awˬ teˇ nyi Yeˍsuˆ yawˇ yaˇ kaꞈ htaˇ lo, oˇ ve g'a hkanˍ tuˬ a sawˉ htaˇ g'a htaˇ te tuˬ a sawˉ tawˆ ve leh henˇ caˇ te ce. Hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ. Hk'e k'oˆ sheˍ yawˇ lehˬ, hk'e ve henˇ caˇ ve leh te meh a ve teˇ hpaˍ henˇ caˇ te piˇ hk'aˇ nawˬ awˬ tcuh leh awˬ naˉ hkawˇ te sheˍ htawˇ k'oˆ sheˍ ve a liˇ henˇ caˇ hk'e ne geh ce. Henˇ caˇ leh te leh awˬ tcuh ve maˇ geh ve a kaˉ geh awˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'e pa taw lo G'uiˬsha yawˇ henˇ caˇ te piˇ leh awˬ tcuh ve hk'e ne shaw shehˍ geh ve le. Lehˬ a kaˉ maˇ geh ve tuˬ awˬ pon meh, 150 day awˬ hk'aw lo maˇ geh ve tuˬ awˬ pon. Yeˍsuˆ Hkriꞈ la leh miˬguiˬ chi htaˇ lo a viˉ leh teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ la leh hk'e leh show up te, show up la leh bon leh caˇ maˍ leh, yawˇ la kaꞈ htaˇ lo maˇ suh leh maˇ htaˆ suh leh awˬ suhˍ ve maˇ tawˆ ve, maˇ sheˉ ve a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ maˇ ponˬ ce. Awˬ tcuh ve henˇ caˇ geh laˬ ve a kaˉ maˇ geh hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ la leh hkanˍ suh leh awˬ suhˍ g'a tawˆ e tehꞈ awˬ suhˍ ve a nyi ve awˬ to haꞈ tsuhˇ hk'a laˬ ce meh. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ taˍ leh G'uiˬsha geh k'ai tuˬ awˬ tcuh ve awˬ suhˍ haꞈ tcuh kiˇ hpehꞈ ve laˬ sheˍ k'oˆ sheˍ lawˬ. Chi pa taw leh, Noˉaꞈ oˇ co e awˬ hk'aw lo a kaˉ pa taw leh maˇ daꞈ maˇ kehˉ sheˍ shaw, G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ, chaꞈ chiˇ teˇ hpaˍ shaw shaw sheˍ, shaw luˇ sheˍ a shaˉ hk'a g'aw ce leh, Noˉaꞈ leh yehˇ ve family g'a te sheˍ. Hk'e hpehꞈ sheˍ. Hk'e ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, a meh a nyi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a kaˉ awˬ hk'aw lo a nyi baˍtiˍsaˍ te teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve venˇbaˆ cawˬ leh leh shaw tsuhˇ hk'a sheˍ meh. A shaꞈ g'a te sheˍ. Tsuhˇ hk'a ve ce yaˇ, a shaꞈ g'a te sheˍ. Noˉaꞈ ve awˬ co awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ sheˍ te yaˇ pa taw leh a kaˉ awˬ hk'aw lo shaw tuˬ leh shaw shaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo la e teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ daꞈ sheˍ te laˬ sheˍ, a kaˉ yuˬ leh shaw tsuhˇ hk'a ve sheˍ ce. Haˍleˍluˍyaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ g'aw laˬ sheˍ. Nawˬ Yeˍsuˆ yonˍ leh tanˬ yuˬ leh a kaˉ tuˬ e teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ geh la leh chehˇ ve k'oˆ yaˇ nyi sheˍ aˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, taˍ dawˇ yaˇ a kaˉ tuˬ leh mvuhˇ naw ma ga meh meh. A kaˉ tuˬ sheˍ aˬ, chaw yaˇ mehˆ hk'aˇ suh G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suh ngaˬ liˇ G'uiˬsha yuˬ piˇ chaw ve leh k'oˆ leh, shaˍ hkiˆ hkanˍ a kaˉ hkanˍ tuˬ teˇ ma leh, nawˬ a kaˉ hkanˍ tuˬ a leh tawˆ leh, maˇ daꞈ sheˍ haˉ ceh haˉ ceh haˉ ceh te ve a kaˉ tuˬ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ hpehꞈ. Hk'e mvuhˇ tsuhˇ geh leh hpehꞈ. A kaˉ teˇ shaˉ pawˆ tuˬ shehˆ chi pawˆ tuˬ hk'aˬ htaˇ tuˬ le, a kaˉ tuˬ sheˍ chi nawˬ a htaiˍ hkawˇ maˇ g'a meh. A htaiˍ hkawˇ g'a sheˍ nawˬ a kaˉ tuˬ piˇ ve, tawˆ leh be like Christ, a shaꞈ te sheˍ. Yeˍsuˆ a shuˍ daꞈ tuˬ a nyi a shaꞈ g'a te yaˇ. Oˇ yaw dawˇ te sheˍ caˇ sheˍ dawˇ sheˍ, a shaꞈ te sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi cuˇ caˇ leh, cuˇ caˇ leh teˇ nyi piˇ teˇ nyi be like Christ hpehꞈ ve lehˬ, hk'e hk'e hpehꞈ sheˍ. Hk'e pa taw, a kaˉ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceh maˇ a kaˉ tuˬ leh a shaꞈ te ve, a kaˉ chi ve maˇ daꞈ sheˍ shaw tsuhˇ hk'a ve yaˇ-oˬ. Oˇ htaˇ a kaˉ maˇ daꞈ sheˍ shaw tsuhˇ hk'a ve shaw luˇ shaw sheˆ shaw ve sheˍ, a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Hk'e pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ leh a nu ve g'a vaˬ kiˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ, a nyi g'a shiˍ yaˇ-oˬ. Noˉaꞈ ve awˬ co awˬ hk'aw lo a ve henˇ caˇ haꞈ g'aˇ va sheˍ pa a meh teˇ co awˬ hk'aw lo a nyi Yeˍsuˆ g'aˇ va sheˍ yaˇ-oˬ. Noˉaꞈ ve henˇ caˇ g'awˬ, henˇ caˇ ve nyi ciˇ yaˇ a ceh maˇ shuˍ awˬ ceuˬ lehˬ, chaw suh ve awˬ lo casket lehˬ, coffin k'oˆ ve casket ve a ceh shuˍ ve ceˇ lehˬ, Noˉaꞈ ve henˇ caˇ lehˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ te teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve co ha a nyi ve g'a teꞈ tuˬ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suh ve a nyi maˇ ponˬ meh, maˇ suh leh awˬ suhˍ maˇ tawˆ ve a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ ponˬ meh. Henˇ caˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˇ tuˬ awˬ ceuˬ leh leh va G'uiˬsha yawˇ shaw yuˬ leh kiˬ yuˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve chi ve chi ve chi ve chi ve chi ve keh Noˉaꞈ ha tcuh leh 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 va yawˇ henˇ caˇ hkawˇ te te tuˬ lehˬ, caˇ sheˍ dawˇ yaˇ htuˇ htuˇ keh tuˬ, teˇ te le le คำสั่ง lehˬ, order G'uiˬsha yawˇ kuˇ leh Noˉaꞈ yawˇ shaw te leh henˇ caˇ hkawˇ shaw kiˇ laˬ yaˇ-oˬ. Teˇ nyi caˇ tuˬ awˬ pon yehˇ ve heˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, caˇ tuˬ maˇ jaˇ, maˇ miˇ maˇ kaˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˬ sheˍ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ maˇ jaˇ sheˍ meh. Yawˇ a nyi a k'oˆ a sheˍ, a kaˉ shiˉ chaw teˇ hpaˍ laˬ-oˬ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ hkui hkiˇ awˬ hk'aw lo a kaˉ maˇ jaˇ. Leh awˬ miˇ chaw teˇ hpaˍ laˬ-oˬ k'oˆ sheˍ. Awˬ lehˬ maˇ jaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ. Co ha hpawˇ a kaˉ shiˉ, co ha hpawˇ awˬ miˇ sheˍ sheˍ lehˬ, dawˇ a hpehꞈ bawˬ sheˍ sheˍ awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nawˬ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hpehꞈ leh nawˬ g'a bawˆ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ lehˬ. Hk'e k'oˆ sheˍ, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ ve lehˬ, whoever thirsty lehˬ, whoever hungry k'oˆ sheˍ, hunger k'oˆ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ-oˬ, yawˇ ca tawˆ tuˬ maˇ jaˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ, ve abundantly grace cawˬ sheˍ, awˬ bon awˬ shiˍ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ-oˬ. Noˉaꞈ ve henˇ caˉ awˬ hk'aw lo cawˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, He had everything in the ark that he would need to survive the flood. Noˉaꞈ ve henˇ caˉ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le cawˬ sheˍ. In Jesus, believer will satisfaction of the soul. Co ha hpawˇ Yeˍsuˆ a yonˍ ve co ha hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ jaˇ k'oˆ sheˍ. Chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw la teˇ maˬ leh a nyi, a meh, dawˇ law sheˍ yaˇ Jesse awˬ hk'aw lo, Jesus Christ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ nu teˇ maˬ, God judgment is complete. G'uiˬsha suh ceˇ sheˍ lehˬ complete hpehꞈ ve meh. G'uiˬsha yawˇ teˇ hkuˇ ba leh te leh maˇ taˍ laˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ g'a te ve the whole meh. Half te leh maˇ peˆ peˍ chi baˬ ve maˇ te ceˇ, yawˇ te g'a te leh k'oˆ ve the whole. The whole k'oˆ yaw, yawˇ te leh k'oˆ ve leh yawˇ g'a suh teˇ hkaˇ shaw. Maˇ peˆ leh taˍ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ haw. Undone te sheˍ, maˇ peˆ sheˍ leh k'oˆ chi baˬ maˇ te, yawˇ te leh k'oˆ ve suh teˇ hkaˇ shaw leh leh completely. Suh k'oˆ ve, God judgment is complete piˇ ve. Chaw teˇ shaˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, a nyi g'aw g'aw e te yanˇ htaˇ, teˇ shaˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ htaˇ lo a shaꞈ hk'a tiꞈ chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ngaˆ teˇ hpaˍ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh leh hpaˍ suh sheˍ a shiˉ a shuˍ sheˍ. A shaꞈ hk'a tiꞈ chehˇ sheˍ to nuˇ to shaˆ leh leh hpaˍ suh sheˍ. Noˉaꞈ geh chehˇ teˇ hpaˍ leh maˇ suh sheˍ. Ponˬ sheˍ leh, hk'e le awˬ nuˇ ve suh suh sheˍ. Complete lehˬ, judgment complete te yaˇ sha, judgment te suh suh sheˍ. A nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Noˉaꞈ leh yawˇ ve family leh, awˬ nuˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ve teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a te sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw yaˇ mehˆ yaˇ nyi nawˬ henˇ caˉ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ laˇ? Are you in the ark? Chi question mark te meh. Are you in the ark? Or are you in Christ? Lehˬ, nawˬ henˇ caˉ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ laˇ maˇ heˆ ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ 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 laˇ? Chi ve nyiˇ ma a nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˍ, awˬ nuˇ ve maˇ jaˇ leh chi ma le, ngaˬ Yeˍsuˆ hk'aw lo chehˇ chehˇ laˇ maˇ chehˇ laˇ? Mvuhˇ teˇ pawˆ k'o maˇ chehˇ sheˍ ve a naˆ chehˇ htaˇ, oˇ ve Noˉaꞈ cawˬ awˬ hk'aw lo, Noˉaꞈ ve henˇ caˉ hk'aw lo maˇ chehˇ ve yehˇ shawˉ Noˉaꞈ hk'e hk'a shuˍ, a meh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve luˬ tuˬ lawˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ cawˇ lawˬ leh, nawˬ pawˆ hk'oˆ ve k'oˆ leh hawˬ g'oˆ te leh bon lawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw, ngaˬ nyi ma hk'aw, ngaˬ nyi ma hk'aw geh laˇ Yeˍsuˆ, yaꞈ nyi geh laˇ laˇ sheˍ laˇ sheˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw geh laˇ Yeˍsuˆ. Hk'e k'o, bon lawˬ, ha leh bon lawˬ. Oˇ hk'e te Yeˍsuˆ nawˬ geh laˇ chehˇ ve laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve tuˬ kaˇ tuˬ teˇ ceuˬ le peꞈ awˬ sha sheˍ nawˬ awˬ hk'aw lo yawˇ provide te g'a shaˍ, teˇ ceuˬ le pehꞈ te ve. Hk'e pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ bon lawˬ leh nawˬ geh la leh oˇ peꞈ ve k'oˆ ve yoˬ lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ lehˬ, g'aˇ miˬ hk'aw hpehꞈ sheˍ, lo, g'aˇ miˬ liˇ nehˬ leh hpehꞈ yaˇ. Yawˇ ve teꞈ hk'aˇ leh mehˬ awˬ nuˇ awˬ dawˬ maˇ cawˬ mehˬ. One door only. To get into heaven, only one door. No other door. Lehˬ, awˬ nuˇ awˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve g'aˇ miˬ hk'aw teˇ g'aˇ leh hpehꞈ sheˍ lawˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ. Oˇ hk'e yaˇ nyi bon lawˬ sheˍ suhˍ htaꞈ laˬ shaˍ leh awˬ mvuhˇ liˇ gaˬ sheˍ leh, hk'e ve yaˇ nyi na yuˬ ve sheˍ awˬ ceuˬ